Гьа йикъара чилел алай кьван инсанар сиягьдиз къачун патал Августас пачагьдилай эмир атанай. Им Квирина Сирия идара ийизвай чӀал тир. Сад лагьай гъилера халкь сиягьдиз къачузвай. Чпин тӀварар кхьиз тун патал вирибур чпин тухумрин шегьерриз хъфенай. Галилейдин Назарет шегьердай Ягьудатдиз, Давуд пачагьдин ватан тир Бетлегьем шегьердиз, Давудан тухумдикай тир Юсуфни фена. Ам аниз ада лишан кутунвай Майрамни галаз чпин тӀварар сиягьда тун патал фейиди тир. Майрам кӀвачел заланзавай. Абур Бетлегьемда авайла, Майрамаз аял жедай вахт алукьна. Ада хва, сифте аял хана. Ам пекерик кутуна, мугьманар кьабулдай кӀвале чка тахьуниз килигна, тӀуна эцигна.